Diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg am helpu ni i greu staff y dyfodol. So o'r cww cyntaf, dyn ni 2015, dyna'r crw cyntaf, a maen nhw wedi graddio wedyn ni ar ôl 3 blynedd, ac oedd hynny yn brofiad ffynol o hapus, o ran cael jyst crw bach. Ni wedi ymladd dros gael y darpariaeth, a wedyn ni ar ôl 3 blynedd, y raglen gyntaf, y grŵp cyntaf, maen nhw'n cerdded y llwyfan, wedi cael profiad arbennig. So o ran hashtag teuluacheg, mae cwrs arall ni o'r enw Scram, Sport Conditioning Rehab and Massage, a maen nhw'n galw'r myfyrwyr hynny Scrammies. So o'n i am gael rhywbeth, so o'n i'n creu enw, mae hunianiaeth dyn ni hefyd, so myfyrwyr yn gallu dod nôl wedi graddio, a maen nhw'n rhan o'r teuluacheg. Y dyfodol, wel, ni gyd wedi profi'r pandemig, ond nawr mae grŵp bach neis dyn ni ar lefel 4, mae 15 o achagwyr dyn ni leni, a mwy o myfyrwyr hefyd wedi ymrestru ar y modiwlau Cyfrwng Cymraeg. Ni'n gwerthfawrogi'r ffaith bod y coleg wedi cymryd, so ni wedi chwarae rhan fawr o helpu creu staff y dyfodol, a dwi wedi cymryd y gyfrifoldeb o sicrhau bod y rai sydd wedi dod nôl, yr achagwyr sydd wedi graddio, yn dod nôl i astudio doethuriaethau, yn cael cyfleon i addysgu. Felly gobeithio maen nhw'n cymryd drosodd pan ni'n ymddeol a os ni'n mynd ymlaen yn yr brifysgol. Penblwydd hapus i'r Coleg Cymraeg am droi yn ddeng mlwydd oed, a diolch yn fawr iawn am y cyfle i fod yn rhan o'r siwrne.